Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu foki heni ki he Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga mo Haʻa Lotu. Tapu ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni ʻenau toutou meʻa mai ki he polokalama ako folofola, ka ko e lēsoni faka-Sāpate ʻa e kāingalotu Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ʻo e houa ko eni ke fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku fanongoa, pe ʻoku ʻamanaki ke ke fanongoa ʻa e polokalama ako lēsoni, ko e lēsoni hono 10, ko e lēsoni faka-Sāpate ʻa e Siasi ʻAhofitu, ʻoku angamaheni hono ʻoatu fakauike ʻi he ope. ʻOku ou lau e faingamālie ko e tāpuaki moʻoni moʻoku ke u fakafofongaʻi atu hoku ongo foha ko eni, Fīnau Lōtui kae ʻumaʻā Melino Tonga, ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke talitali kinaua, ke mau kaungā kau fakataha ʻi hono tākiekina ʻo e fakakaukau ko e lēsoni hono 10, pe ko e lēsoni ʻo e uike ni. ʻIkai ko ha momeniti faingofua ki he ongo foha ni, ka ʻoku mau lau tāpuaki ke maʻu faingamālie mo e loto lahi ke mau kaungā hono tākiekina e lēsoni ʻi he houa ko eni. Ko ia ai Fīnau kae ʻumaʻā Melino, ʻoku ʻi ai e talitali lelei kiate kimoua ʻi he ako lēsoni ʻo e ʻaho ni. Kimuʻa pē ke tau kamata, houʻeiki pea mo e kāinga fanongo, fē pē feituʻu ke meʻa mai pea mei ai he ope, fakaafeʻi pē ke tau fakamolemole, tau kamata ʻaki haʻatau lotu, ʻoange faingamālie kia Fīnau ke ne taki muʻa kitautolu he lotu ʻi he houa ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, taʻefoʻituitui koe ʻEiki, mau fakamālō pea mo e fakafetaʻi kiate koe, he ʻuhinga ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻoku ke hanga ʻo fai mo kimautolu ʻEiki. Fiefia ka ko ha fiefia ʻEiki, ʻemau ʻiloʻilo pau ʻa e ʻofa haohaoa ʻoku ke hanga ʻo fakanasi kimautolu ʻEiki. Pea kapau te mau tuʻu ʻo sio ki he fonongaʻanga ne mau foua ʻEiki, ʻikai ke ha laka ʻe tuha pea mo ha taau, pe naʻe sai e fakafeangai ke makatuʻunga pea mei ai ʻo hanga ʻo haofakiʻi kimautolu ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona ʻEiki. ʻAfio mai kiate kimautolu he houa ni, ʻoku mau kau fakataha pea mo e faifekau, ko e ʻuhinga ko e akonekina ʻo e lēsoni ʻEiki. ʻOku mau hanga heni kiate koe ʻEiki, kole kiate koe ke hifo muʻa Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu ʻEiki, he mau ʻiloʻilo pau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ivi mo ha mālohi ʻi he sino ʻo e tangata. Ka mau taukakapa atu kiate koe ʻEiki, ʻomai ha ivi pea mo ha mālohi, ko e ʻuhinga ko e ako ʻoku ʻamanaki ke mau hanga ʻo fai ʻEiki. Tuku ke hoko e ako e houa ko eni ʻEiki ko ha meʻa ke langa ki muʻa ʻemau moʻui ʻEiki. Mau kau pea mo koe, kae ʻoua kuo ʻosi ʻa e lēsoni ko eni. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Fīnau. Mālō muʻa hono tākiekina kitautolu ʻi he lotu fakamāfana ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou tauange ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki kimoua ʻi he tataki ʻo e lēsoni ʻoku tau akoʻi. Ko ʻetau aʻu mai foki eni ki he lēsoni hono 10 ʻi heʻetau lēsoni faka-Sāpate. Pea ko e talanoa mālie mo mahuʻinga ʻoku fai he kuata ko eni ʻa hono ʻomai kiate kitautolu ʻa e talaʻofa. Pea mei he uike kotoa pē mo hono ngaahi makatuʻunga, ʻi he tefito mei he folofola, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga naʻe laveʻi he ngaahi lēsoni. Mei he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, ʻe Fīnau pea mo Melino. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, meʻa pē taha, nounou pē, ʻoku mahuʻinga kiate kimoua ke mo fakamanatua heʻetau fononga mai he lēsoni, te u ʻoatu e ʻuluaki faingamālie ke tau kamata ʻaki ia, pea tau toki hoko atu ki he lēsoni e uike ni. Tau kamata mei ai koe Fīnau. Kole ke u fakamālō pē ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki atu pē he fakamafola ni. Pea mo ko e faingamālie ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e taha e kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou loto ke toʻo mai ia ke kamata ʻaki e lēsoni ʻo e houa ni, ʻi he konga fakaʻosi ko ē ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. That there is a sign, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻilonga ke tau manatu ki ai. Pea ʻoku huluhulu ia mei he tohi ko ia ʻa ʻEkisoto vahe 20, veesi 8, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, remember, manatuʻi, ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate, ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. ʻI he kiʻi foʻi veesi nounou ko eni, ʻoku toʻo mei ai e konga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki ʻoku tala mai ʻe he veesi, ke tau manatu. Ko hono ua ke tau tauhi e ʻaho Sāpate, pea ko hono tolu ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Pea ʻoku hanga ʻe he foʻi tolu ko eni ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e taimi. ʻOku ʻi ai e taimi kuo hili, ʻi ai e taimi lolotonga, pea ʻoku ʻi ai ʻa e taimi ki he kahaʻu. Tuku mai ke tau foki ki he taimi kuo hili. Hanga ʻe he Sāpate ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoua muʻa naʻa ngalo. Tau manatuʻi ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga, ʻa ia ko e fakatupu ia. ʻI he taimi lolotonga, hanga ʻe he Sāpate ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ke hoko e ʻaho ko ia ko ha ʻaho ia ke tau feohi ai pea mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ē ki he kahaʻu, hanga ʻe he Sāpate ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ko e ʻEiki naʻa ne hanga ʻo fakalaloaʻi kitautolu. Pea ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo teuteuʻi kitautolu, ko e ʻuhinga ke tau ʻi ai pea mo ia ki he ʻitāniti. Honestly, I'm very proud. I'm very proud to be a Tongan. He taimi ʻoku ou tohi, ka te sio ki he sila Tonga, ʻoku tohi ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. And I'm so proud to be a Tongan. ʻI heʻeku hoko ko ha tokotaha tui ki he Siasi ʻAhofitu, I am so proud. Heʻeku hoko e kiʻi ʻelemēniti ko eni ko e Sāpate, ke ne hanga ʻo silaʻi kitautolu ki he fuakava ʻoku tau fai pea mo hotau ʻEiki. So Sabbath is a seal, a sign of identity, and it contains the element that identify its creator. Who is signing? Ko e ʻEiki ʻoku saini ʻi he fuakava ko eni. His realm, ko e langi pea mo māmani. Pea ko fē nai ʻaho naʻe fakamoʻoni ai ʻa e ʻEiki? Fakafoki ʻetau manatu ki he kamataʻanga, ki he fakatupu. Mālō. Mālō ʻaupito Fīnau, mālie lahi mo fakaʻofoʻofa e fakakaukau ʻoku ne fakamanatua mai kitautolu mei he lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Melino? ʻE lave maʻu ko ē pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ʻosi hono aofaki. Kātaki ke u hao atu leva ki he faingamālie ko eni kuo maʻu. Fie lave nounou pē ki he lēsoni ko eni uike kuo ʻosi. Meʻa tatau pē naʻe lave ki ai hoku tokoua ko eni ko Fīnau, fekauʻaki pē pea mo e Sāpate. Ka ʻoku mālie ia he hono laveʻi ʻa e taʻemamotu ko ia e Sāpate. ʻO aʻu pē ki hēvani, ʻe tau toe hoko atu pē ʻa e taʻemamotu ko ia hono fakamanatua e Sāpate. Ka ʻoku laveʻi ʻeku moʻui he kiʻi foʻi konga e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻoku pehē, naʻe fakahoko e Sāpate ia ʻoku ʻikai ko ha pale, ko hono fakapaleʻi ʻetau ngāue lelei naʻe fai. He ko e Sāpate ʻoku ʻikai ko ha mālōlōʻanga ke tau haʻu heʻetau ngāue pea tau mālōlō. Ka naʻe fakahoko ia pehē ko hano design, pe ko hono fakahoko ʻi he founga pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻomai ai ʻa e Sāpate. Pea ko hono ʻomai ko ia, naʻe ʻikai ʻomai ke tau mālōlō noaʻia ai. Ka ʻoku mahuʻinga ia he foʻi konga ko eni. Ko e lōloa ange pe ko e taimi lahi ange ʻa ʻete teuteu ki he Sāpate, ko e quality ange ia. Pea mo e tāpuaki ia, pe ko e anoano melie ia ia ʻa e Sāpate heʻete feohi pea mo e ʻOtua. Mālō ʻaupito e mālie. Ngatangata e fakakaukau hono fakamanatua kitautolu ʻi he mafatukituki. ʻIkai ke ngata pē hono mafatukituki, ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e mafatukituki ka hono mahuʻinga. ʻA ʻetau taimi mo hotau ʻOtua. Pea ʻoku ne ʻomi ai e foʻi ʻaho pē ʻe taha ke fai ʻaki ʻetau tauhi vā pea mo ia. Ko e fakakoloa ia e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Lau ʻa hotau ngaahi tāpuaki. Sai, ʻoku maheni maʻu pē ke u ngāueʻaki e lēsoni, ʻoku hangē ha kiʻi sitepu ʻoku tau kaka ai he uike kotoa pē, heʻetau lalaka fakalaumālie. Ko e foʻi sitepu eni ʻe hiva ʻoku tau kaka mai ai he kuata ko eni. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he sitepu hono 10. Pea ko hono mālieʻanga, he ʻoku langa he sitepu ko ē, sitepu ko ē, sitepu ko ē, sitepu ko ē, ʻo tau aʻu mai ki he 10. Ko e kaveinga ko ē lēsoni ki he uike ni ʻoku pehē ni. Ko e fuakava foʻou, the new covenant. Pea ko e fuakava foʻou ʻoku talanoaʻi ko ē he lēsoni e uike ni. ʻOku ou loto au ke u talateu ʻaki e tohi ʻa Hepelū. Hepelū vahe 8, ʻoku ou fie lau mei he veesi 6 pea mo e veesi 7. ʻOku pehē ni hono lau. Ka ko eni, Kuo maʻu ʻe ia ʻa e ngāue ʻoku lelei lahi, ʻo hangē ko hono lelei lahi ʻo e fuakava ʻoku fakalaloa ai ia, ʻa ia ʻoku fokotuʻu ʻi he ngaahi talaʻofa lelei lahi. Veesi 7. He ka naʻe haohaoa ʻa e ʻuluaki fuakava, pehē ne ʻikai kumi ha potu mo hono ua. Sai, ʻe toki vete ia he lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻa e fakakaukau. Ka ko e makatuʻunga eni ke fai ʻaki ʻa ʻetau talanoa. ʻOku huluhulu e lēsoni ia he uike ni mei he tohi ko ē ʻa Selemaia 31 mo e veesi 31. ʻOku pehē ni hono lau ʻona. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻaho, te u fai ai ʻa e fuakava foʻou mo e fale ʻo ʻIsileli, pea mo e fale ʻo Siuta. Talanoa ki he taimi kahaʻu. Pea ʻoku mahuʻingaʻia he talanoa. He ʻoku ne fakakau tautolu he talanoa ko ia. Pea te mo tokoni ai he lēsoni ko ē ʻaho ni. Sai, ko e ʻuluaki ʻaho ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa he lēsoni ʻoku pehē ni hono fakakaveinga. Te tau vakai ki he ngaahi ʻaho ʻe haʻu. Tau vakai ki he ngaahi ʻaho ʻe haʻu. Fīnau. Fakatalanoa mai ange ki he tohi ʻa Selemaia 31, veesi 31 ki he 34. Tau kamata pē mo koe. Mālō ʻaupito Faifekau e maʻu e faingamālie. Kapau ʻoku ke meʻa mai he ope, pea ke toʻo ho Tohi Tapu ʻo fakaava ai ki he tohi ʻa Selemaia vahe 31, veesi ʻe 31 ki he veesi 34, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻaho, te u fai ai ʻa e fuakava foʻou pea mo e fale ʻo ʻIsileli, pea mo e fale ʻo Siuta. ʻO ʻikai tatau mo e fuakava ʻa ia ne u fai mo ʻenau ngaahi tamai, ʻi he ʻaho ko ia naʻa ku puke ai honau nima, ke tataki ʻa kinautolu mei he fonua ko ʻIsipite. ʻA ia ko e fuakava ʻaʻaku naʻa nau maumauʻi. Ka ʻoku pehē ʻe Sihova, ne u hangē ko e ʻunoho kiate kinautolu. He ko eni ʻa e fuakava ʻa ia te u fai pea mo e fale ʻo ʻIsileli. ʻO ka hili ange ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, ʻoku pehē ʻe Sihova, te u ʻai ʻeku fono ki honau loto, pea te u tohi ia ʻi honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea ʻe hoko ʻa kinautolu ko hoku kakai. Pea ʻikai te nau taha ako ki hono kaungāʻapi, mo takitaha ki hono kāinga, ʻo pehē, ke ʻilo ʻa Sihova, he te nau ʻilo kotoa pē au, mei he iiki ʻo aʻu ki he lalahi ʻiate kinautolu, pehē ʻe Sihova, he te u fakamolemole ʻenau hia, pea ʻikai te u toe manatu ki heʻenau angahala. Hanga ʻe he tohi ko ē ʻa Selemaia ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻoku ʻi ai ʻa e fuakava. Ka kimuʻa ke tau manga ki he step ko ia ke tau hanga ʻo talanoaʻi e fuakava, ʻoku hanga he ʻaho ko eni ʻo ʻomai e ngaahi fehuʻi ke tau hanga ʻo tali ke makatuʻunga pē mei ai ʻetau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e fuakava foʻou ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi fehuʻi ʻe fā ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Tau sio ki he fehuʻi ʻuluaki. Ko hai naʻa ne fokotuʻu ʻa e fuakava? Sio ki he veesi 31, ʻoku tala fakapatonu mai pē ʻe he veesi ia kiate kitautolu, ʻoku pehē ʻe Sihova, vakai ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻaho, te u fai ai ʻa e fuakava. ʻOku mahino kiate kitautolu ko Sihova naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e fuakava ko eni. Sai, ko e fehuʻi hono ua leva ʻoku pehē ni. Ko e fono ʻa hai ʻoku talanoa ki ai heni? ʻOsi mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai. ʻOku hā ia he veesi 32 ʻo pehē, ʻa ia ko e fuakava ʻaʻaku. Ko e ngāue ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā ʻa e fono ko eni? Naʻe ʻikai ko ha foʻi tuʻunga hā pē ia ki tuʻa ʻa e māʻoniʻoni naʻe ʻikai ʻasi mai ia heni ʻoku nau māʻoniʻoni. Kuo pau ko e fono ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e veesi, te ne ʻai ki he loto ʻo e tangata. Ko e fono, ko e foʻi maʻuʻanga ngāue ia, ke ne hanga ʻo mapuleʻi, pe ke ne hanga ʻo fakahinohino ʻaki ʻa e ʻalunga ʻo e tangata. Fehuʻi hono tolu pehē, ko fē ngaahi veesi ʻoku fakamamafa ai e tafaʻaki fehokotaki ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu hono kakai? ʻI he konga kimui ko e veesi 33 ʻoku pehē hono fakalea, te u ʻai ʻeku fono ki honau loto, pea te u tohi ia ʻi honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea ʻe hoko ʻa kinautolu ko hoku kakai. Toe tali pē ki ai e veesi 34 ʻi he konga kimui ʻo e veesi. He te nau ʻilo kotoa pē au mei he iiki ʻo aʻu ki he lalahi ʻiate kinautolu. So tau ʻalu mai ki he veesi, ki he fehuʻi fakaʻosi ʻoku pehē hono fakalea: Ko e hā e ngāue ʻa e ʻOtua maʻa hono kakai ʻoku ne fokotuʻu ai ʻa e vā fetuʻutaki ko ia ʻo e fuakava? Veesi 34, ʻoku tala fakapatonu ki ai e veesi 34. ʻOku pehē ʻe Sihova, he te u fakamolemole ʻenau hia, pea ʻikai ke u toe manatu ki heʻenau angahala. ʻAua, mahino mai eni ia kiate kitautolu, ko e fuakava, ko e fuakava ʻo e meesi pea mo e ʻaloʻofa eni ia ʻa e ʻEiki. Fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, ʻoku tefito pē ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he tali ki he ngaahi fehuʻi ko eni kuo tau sio ki ai, ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ko e konga lahi ʻo e fuakava motuʻa, ʻoku nofo ia ʻi he fuakava foʻou. Ko e fuakava foʻou, ko ha fuakava fakafoʻou. ʻOua te tau maʻu hala, kuo ʻosi e fuakava motuʻa ia. Kei tuʻu maʻu pē fuakava motuʻa. He ko Sīsū naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e fuakava ni. He ko hono kakano ko e fono ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tefito, ʻoku tefito pē ia ʻi he ʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki. Ke ne lakasi e foʻi, pea mo e vaivai ʻo e tangata. Mālō. Mālie ʻaupito e fakakaukau, ʻo fai hono tākiekina kitautolu he fakakaukau ko ia. Mahino ko e ʻOtua, haʻana e fono, naʻa ne foaki, pea naʻe makatuʻunga ʻa e fuakava ke faingofua ʻetau tauhi ki ai. Pea ʻoku mālie ia ʻaupito, ʻaupito ʻe Fīnau, ko e hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ke fakamahino kiate kitautolu. Ko e fuakava ʻoku fakahoʻata mai ki he tangata ʻuluaki, ʻa e ʻofa pe ko e meesi ʻa e ʻOtua. Ua, ʻa hono natula faʻa fakamolemole. Lau ha kau mai tāpau. Melino. Sio ki he tuʻu ʻa e potu tohi ko eni, pea fai ange ha fakamatala, pe ʻoku kau nai ʻa e fono he kovinānite foʻou pe ʻikai. Mālō ʻaupito Faifekau, kiʻi tali nounou atu pē he kiʻi fehuʻi ko eni. Tohi ko ia ʻa Loma vahe 2 pea mo veesi 15 ʻoku pehē: ʻA kinautolu ʻoku fakahā hono ʻuhinga ʻo e fono, kuo tohi tongi ʻi honau loto, pea fakamoʻoni mo honau loto foki, pea ʻoku fakahalaʻiaʻi, pe fakatonuhiaʻi ʻa kinautolu ʻe heʻenau ngaahi fakakaukau. Lave ki ai e konga ʻo ʻetau ngaahi lēsoni kimuʻa atu, ʻoku hangē fono ia ha kiʻi sioʻata. Ke ta toe foki mai ki ai, ke toe fakapapauʻi ʻa ʻeta moʻui. Pea ko e lave ki ai ʻa e veesi ko eni, ʻoku tohi tongi, ko e kakai ko ē ʻoku tohi ʻa e fekau pe ko e fono ʻi honau loto, ʻoku nau ongoʻi, pe ʻoku nau halaia, pe ʻoku tonuhia ʻa ʻenau ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai. ʻOku fakamahino mai leva ia kia kitautolu, ko e fono pe ko e fekau ʻe 10, ko e meʻafua ia, pe ko e meʻasivi ia, ke ne fakatonutonu ʻa kitautolu he vahaʻa hala ko ē te tau ʻalu ai. Kau tali e fehuʻi ko eni, konga fakaʻosi ko ē ko ē ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku kiʻi laveʻi mai ai ʻa e lahi ʻa e kiʻi fakafekiki fekauʻaki eni pea mo e Sāpate. Ka ʻoku ou loto ke u lau ʻa e kiʻi veesi ko eni, tohi ko ē ʻa Mātiu, vahe 5 pea mo e veesi 17 ki he 18. ʻOku pehē hono fakalea: ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono, pe ko e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ke fakamoʻoni. He ʻoku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe tomuʻa mole ʻa e langi pea mo e fonua, ka ʻe ʻikai mole ha kiʻi konga siʻi mei he fono, kae fakamoʻoni kotoa pē. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e lau eni ʻaʻaku, pe ko e lau ʻa e faifekau, pe ko e lau ʻa Fīnau. Ko e lau pē eni ʻa e folofola. Kau tala atu, ko e fono eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakapapau mai, ko ʻene haʻu ke fakamoʻoni, pea ʻoku tui taʻe toe veiveiua. Ko e fono pea mo e kovinānite pe ko e fuakava foʻou, ʻoku na ʻalu fakataha pē. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ʻe Melino ʻa e tākiekina e fakakaukau. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukauʻi ʻa e fokotuʻu ʻoku ke ʻomai. Fakatatau ki he kovinānite foʻou ʻene fakahoʻata mai e fono mei he tukuʻau mai ʻo e fuakava motuʻa. Tā ko ē, ko hono fakamaʻu ʻo e kovinānite, ʻoku ʻikai ko e fakataʻeʻaongaʻi. ʻOku ʻikai ko e fakataʻeʻaongaʻi. Tā ko ē ʻoku tala mai he tau ako ʻa tautolu ia ko e fakamoʻoniʻi. ʻA ia ko e fakamoʻoniʻi ko hono fakakakato. Ē? ʻA ia ko e fakahāsino mai ʻo ha meʻa naʻe angamaheni pē hono fai ʻona ia. Ka ko e meʻa ʻoku hala, ka ko e meʻa ʻoku kovi. Meʻa pē ʻoku tonu naʻe angamaheni hono fai, ko eni kuo hāsino mai ʻa ʻene moʻoni. Pea naʻe ʻaonga hono fai mai he fuakava motuʻa. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻaho Mōnite ko ē ʻetau lēsoni ko e kaveinga ko e lotoʻi ngāue. Hard work. Ko e lotoʻi ngāue. ʻE Fīnau. Fakamatala mai angē ki he palāleli ʻo e fuakava, naʻe fakamatala ʻe he ʻOtua kia Hōsea, pea mo ia naʻe tala kia Selemaia. Mālō Faifekau. Ko e taimi naʻe teu ngata ai ko ē puleʻanga fakatonga ko Siuta, pea teu foki ke ʻave pōpula ki Pāpilone ʻa e kakai. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fai e foʻi meʻa ko eni. Fakahā ʻe he ʻOtua, fakafounga ʻi he palōfita ko Selemaia, ʻa e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku hā ko ē he vahe 31. Pea ko e fuofua taimi eni ʻoku hanga he, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻa e fakakaukau ia ko eni ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻi he taimi naʻe teu fakaʻauha e puleʻanga faʻahinga ʻe 10 ko ia fakatokelau ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko e meimei ko e taʻu eni ʻe 150 pea mei he kuonga ko ia ko Selemaia. Toe fai leva e lave ia ki ha foʻi fakakaukau ke toe fokotuʻu ha foʻi fuakava. ʻI he taimi leva ko eni ia ʻoku fakafounga mai ʻa e foʻi fuakava ia ko eni ʻi he tangata kehe ʻia Hōsea ia. Kapau ʻe ngā folofola pea ke sio muʻa ki he tohi ʻa Hōsea vahe 2, veesi 18 ki he 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he ʻaho ko ia, te u fai ʻa e fuakava ki he fanga manu ʻo e ngoue maʻanautolu, pea ki he fanga manupuna ʻo e ʻatā, pea ki he fanga manu totolo ʻo e kelekele. Pea te u fesiʻi ʻa e kaufana, pea mo e heletā, mo e tau mei he fonua, pea te u pule ke nau tokoto hifo ʻi he fiemālie. Pea te u fakamaʻu koe kiate au ʻo lauikuonga, ʻio, te u fakamaʻu koe kiate au ʻi he māʻoniʻoni, pea mo e angatonu, pea ʻi he angaʻofa, pea ʻi he ngaahi ʻaloʻofa, te u fakamaʻu koe kiate au ʻi he moʻoni. ʻI he ngaahi momeniti ko eni ʻi he hisitōlia naʻe fakafeʻātungiaʻi e palani ʻa e ʻOtua maʻa ʻene kakai ʻo e fuakava ʻi heʻenau angatuʻu, pea mo ʻenau taʻetui ki he ʻOtua. Pea naʻe pehē naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua e kau palōfita ke fakahā, ko e fuakava ʻoku teʻeki ai ke ngata ʻi he hisitōlia ʻa ʻene kau faivelenga. Neongo pe ko e hā e taʻeangatonu ʻa e kakai, pe ko e hē pea mei he moʻoni, talangataʻa, pea angatuʻu, ʻoku kei fakahā pē ʻe he ʻEiki ʻene loto fiemālie ke fai ha fuakava mo kinautolu kotoa ʻe fakatomala, talangofua, mo maʻu ʻene ngaahi talaʻofa. Tā ko e palāleli eni, ʻomai e fuakava, taʻetui, talangataʻa, pea ʻikai ke tau fai ki heʻene fuakava. Ka ʻoku kei ope mai pē nima mo e kelesi ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo fakahaofi ʻa ʻene fānau. Mālō. Ko e fakakaukau mālie ʻaupito, ʻaupito ʻoku ke fakamatala ki ai Fīnau. He ʻoku ke fakamamafaʻi mai, tatau ai pē tuʻunga ia naʻe ʻi ai e fānau ʻa ʻIsileli. Pea hangehangē kuo fakaliʻeliʻaki e fuakava motuʻa. Loto leva e ʻOtua ke toe fai ha fuakava. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau veesi tefito. Ko e meʻa ʻoku mālie ai, he ʻoku ʻuhinga hono tala mai ko e sio ʻoku fakahoʻata mai ʻa Hōsea fakakaukau pehē ni. Te u fakamaʻu. Tā ko e fuakava foʻou ko hono fakamaʻu. Tā ko e fakamaʻu ʻoku fuʻu ngāueʻaki e foʻi lea ʻe ua. ʻUluaki, fakamaʻu māʻoniʻoni. Ua, fakamaʻu moʻoni. Masi, he taʻimālie lahi moʻoni ko tautolu, ē? He neongo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, neongo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, Melino, ē? ʻOku kei fakamaʻu māʻoniʻoni pē ʻe he ʻOtua ʻene fuakava, pea mo moʻoni. Ko hono moʻoni ē. ʻOfa, mo fakamolemole. Melino. Kiʻi fakamatala mai ange ki he tuʻu e fuakava foʻou, pea mo ʻene felāveʻi mo e loto e tangata. Tohi ko ia ʻa ʻEsikeli vahe 36 veesi 26 pea mo e 27 ʻoku pehē hono fakalea. Te u foaki foki ha loto foʻou kiate kinautolu, pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou, te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei homou kakano, pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakanoʻia. Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu ʻa hoku laumālie, pea te u ʻa hoku laumālie. Pea te u fakalotoʻi ʻa kimoutolu ke ʻave ʻi heʻeku ngaahi fekau, pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni pea fai ki ai. Konga kimuʻa ko e taʻu ni, ne mau lele atu ai he kai meʻakai ko ē, ne fai ki kai meʻakai kau talavou, pea mau lele atu ai ʻo fai mau kiʻi toutai. Pea ko e vaka ko ē naʻe ʻi muʻa ia mautolu, vaka mau ko e kau ʻalu pē ia, pea mau tau atu pē ʻi mui, fusi pē kau tama ko ē ʻi muʻa ka mau, ʻikai ke mau fusi mautolu mei mui. ʻE mau hiki pē mei ai ki he kiʻi foʻi feituʻu ʻe taha. ʻO meʻa tatau pē ʻoku ʻikai ke fusi ha foʻi ika. ʻOku mau foki mai, ʻoku nau fusi pē, ka mau tangutu pē ʻo sio. Pea ʻoku fakakata mai e tama ʻe taha he vaka ko ē naʻe ʻi ai. Ko e fakapulipuli ki he fusi ika, ko e tali ʻa e ʻEiki ko mo. ʻOku ʻomi e fakakaukau ia ko eni, ʻoku ngali fakakata hono ʻomai, ka ʻoku ʻomi e fakakaukau, ka ʻoku ʻomi e fakakaukau ko eni ke tau fakakaukau ki ai. ʻOku fiemaʻu ia ke tau tali ʻe tautolu ʻa e ʻEiki. Kae lava ke hanga he ʻEiki, he ko e ngāue ʻoku hanganaki mai ʻa e ʻOtua ke ne fakahoko. Te ne hanga ʻo fakamaʻa hotau loto. He ko e foʻi ngāue ko eni ʻoku fiemaʻu ia ke ʻuluaki fakahoko. Ke fakamaʻa hotau loto, toʻo e ngaahi makamaka, kau tala atu e meʻa ko eni, he ko ʻena fehokotaki eni. Ko ʻena fehokotaki, ko e fuakava foʻou, pe ko e fono, ko hono nofoʻanga, ko e loto ʻo e tangata. Ka heʻikai ke lava ke nofo he loto ʻo e tangata, kapau ʻoku kei ʻuli, kapau ʻoku kei ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ia heʻikai ke feʻunga pea mo e fuakava foʻou. Ka ʻe lava ʻe fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, heʻete tali ʻa e ʻEiki, hanga he ʻEiki ʻo fakamaʻa hotau loto, toʻo e ngaahi makamaka, nofo ai hono laumālie, pea te ne ʻomai leva pea mo e kovinānite pe ko e fuakava foʻou, ʻo tuku ia ki hono tukuʻanga, he ko hono tukuʻanga, ko e loto ʻo e tangata. Mālō muʻa Melino mo Fīnau ʻa e tākiekina ʻetau lēsoni. Ko e ongo tangata ko eni mau, ongo fua ko eni mau ako lēsoni atu, ko e ongo ko ʻena expertise e sila. Matahoko ko e sima. Ko ʻena ngāue ʻoku fai ko ia. Pea ke silaʻi ke pipiki e sima. Ko e hā e meʻa ʻoku mou fai ki he matahoko? Ka toki ʻai e sila. Right. Ka meʻa primer. ʻE hanga tuli e efu pea mo e. Fakakaukau mālie. Naʻe laveʻi mai ʻe Melino fakakaukau ko ē. Heʻikai ke fakamaʻu māʻoniʻoni ʻa e fuakava foʻou ʻi ho loto, kapau, ʻa ko hono fale, kapau heʻikai ke primer. Hē? Ko ia? Ko ia. Kapau heʻikai ke primer. ʻA ia ko hono fiemaʻu ia ke, naʻa ke pehē, naʻe pehē he kiʻi motuʻa taʻesiasi ia, ke ʻuluaki tali moʻoni ʻa e ʻEiki. Ko e fakavaʻe moʻoni ia ki hono fakamaʻu ko ē ʻo e fuakava he loto ʻo e tangata. Mālie lahi. Mālie. Ko e ʻaho hoko ʻe Fīnau, fuakava motuʻa, ngaahi fuakava motuʻa pea mo e fuakava foʻou, ē? Tau talanoa ki ai. Hangehangē ko e fuakava foʻou ia naʻe fai pē pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Hangē ʻoku ʻikai ke tau kau kitautolu ia he fakamatala ʻo e fuakava foʻou. Kiʻi lave mai ange ki ai. Sai, ko e kapau he naʻa Tohi Tapu pea ke fakaava ki he tohi ko ia ʻAisea vahe 56, veesi 6, pea mo e veesi 7. Pea mo e ngaahi foha ʻo e muli, ʻoku fakahoko ʻa kinautolu kia Sihova, ke tauhi ia, pea ke ʻofa ki he huafa ʻo Sihova, ke hoko ko ʻeku kau tamaioʻeiki. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku tauhi ʻa e ʻaho tapu, kae ʻikai fakaʻuli ia, pea ʻoku puke maʻu ki heʻeku fuakava. ʻIo, ko kinautolu te u ʻomi ki hoku moʻunga tapu, pea te u fakafiefiaʻi ʻa kinautolu ʻi hoku falelotu. ʻE maʻu ʻi hoku feilaulauʻanga ʻa ʻenau ngaahi feilaulau tutu, mo ʻenau ngaahi feilaulau. Koeʻuhi ʻe ui hoku fale, ko e falelotu ki he kakai fulipē. Pehē ʻe Selemaia ʻe fai e fuakava foʻou pea mo e fale ʻo ʻIsileli ʻi he tohi ʻa Selemaia vahe 31. Meʻa ni ʻoku ʻuhinga nai eni ko e hako moʻoni pē ʻo ʻEpalahame, ʻa e kau Siu ʻi he toto pea mo e fanauʻi. ʻA kinautolu kuo pau ke nau maʻu ʻa e ngaahi talaʻofa ʻo e fuakava, ʻoku tali fakapatonu pē ki ai ʻa e veesi, ʻikai ʻaupito. ʻOku ʻatā ki he taha kotoa ʻa e fakaafe ni. This is an open invitation. Ki he taha kotoa pē. He ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke moʻoni eni ia ʻi he kuonga ʻo e fuakava motuʻa. Ko e moʻoni kuo foaki ki he puleʻanga Hepelū fakalūkufua e ngaahi talaʻofa ʻo e fuakava. Pea ko e moʻoni ia. ʻI hono fehangahangai, kātoa e Siu pea mo e Senitaile, ne fakaafeʻi ke kau kotoa ʻi hono tali ʻo e talaʻofa ni, ka kuo pau ke nau loto fiemālie ke fai e fuakava ko ia, pea ʻoku ʻikai ke toe kehe ia he ʻaho ni, pea ʻoku fai ni ia ki he taha kotoa pē. Mālō ʻaupito Fīnau, ʻoku mahuʻinga ia ʻaupito ʻaupito e fakakaukau ʻoku ke fokotuʻu mai. Hangē kiate au he nofo he taimi lahi e fakakaukau, meimei ke pehē he tokolahi he kau tauhi folofola, ko e meʻa fakafuakava motuʻa, ko e meʻa pē ki he Siu mo e Senitaile. Ē? Ka ʻoku ke ʻomai fakakaukau, pea ʻoku mahuʻinga ia hoʻo fokotuʻu mai fakakaukau ʻAisea vahe 56, veesi 6 pea mo e 7. Hangē ʻoku kiʻi tō mai fakamamafa fakakaukau tala mai. ʻOku fakahā heni ʻa ʻatā ki ha taha pē. He ʻoku talamai, ka ko kinautolu ʻoku tauhi ki hoku ʻaho tapu. Sio faingamālie. Tatau ai pe ko e talamai ko e Siu, pe ko e Senitaile, pe ko e fuakava, ē? Ko kinautolu, ka ko e, ka ko e, mo au, mo hai pē. Pea ko e mo e talaʻofa ia, te u ʻave ki hoku moʻunga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ʻoku ke ʻomai. ʻE Melino, kiʻi fakamatala mai ange ki he tuʻu ʻa e fuakava foʻou, pea mo ʻene fakamatala ki he kovinānite foʻou. Mālō. Tohi ko ia Hepelū vahe 9 pea mo e veesi 15, pea ʻoku fakalea, pea ko e meʻa eni kuo hoko ai ia, ko e fakalaloa ʻo e fuakava foʻou, kae fai ʻi he pekia ʻa e totongi ki he ngaahi angahala naʻe fai ʻi he ʻuluaki fuakava, pea maʻu ʻe kinautolu kuo ui ʻa e talaʻofa ʻo e nofo taʻengata. ʻOku kiʻi lahilahi he taimi ni ʻasi mai e meʻa ko e renew ko e vao he anga ko ē ʻa e nofo mali. Ka ko e fakakaukau ko ē ki he renew e vao, ko e renew, ʻoku ko e siana tatau pē, ko e fefine tatau pē, ʻoku ʻikai ko ha siana kehe, pe ko ha fefine kehe, siana tatau pē, fefine tatau pē, ka ʻoku fakahoko ko e kovinānite, ke fakafoʻou, ko hano toe, ko e fakakaukau ke hano toe ʻomi, ke toe vāofi ange, pe ke toe maʻumaʻuluta ange, ʻa e anga ko ia ʻo e feohi. Fuakava foʻou, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku hoko mai ko ia ai. Ka ko ʻena fehokotaki ko ē pea mo e kovinānite, ko e kovinānite ʻoku fiemaʻu ia ke tauhi. Ko e anga ko ē nofo mali ʻoku fiemaʻu ke tauhi ʻa e tangata ki he fefine, pea pehē pē mei he fefine ki he tangata. Pea ko e tauhi ko ia, ʻe ʻaonga pē ʻa e kovinānite, pea ngāue ʻa e kovinānite, ʻo kapau te ta tauhi ki he kovinānite pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau leva heʻikai ke ta tauhi ki he kovinānite ko ia, heʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻa e kovinānite ʻi hono fakahoko. Pe ko e relationship ia ʻa kitaua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hono fakahoko ko ē ʻa e kovinānite. Ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻoku ke fokotuʻu ke fai ki ai e talanoa, Meli. Ko u nofo ai he fakakaukau ke ʻomai ko e tauhi. ʻA ia kapau heʻikai ke ʻi ai e ʻelemēniti tauhi ʻi he kovinānite, ʻe maumau e fuakava ai. ʻE maumau e fuakava ai. Ē? Tau pehē pē eni. Ko koe mo Pouono, kapau heʻikai te ke tauhi faitotonu koe kia Pouono, ʻe maumau hoʻomo kovinānite, hoʻomo fuakava mo. Ko hoʻo kovinānite kuo fai ʻaki hoʻomo tauhi. He ko e fuakava te ke tauhi ia he mahamahaki mo moʻui lelei, mo e masiva mo tuʻumālie. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ʻo e fetauhiʻaki he fakakaukau ko ia. Ē? ʻA ia ko e fuakava ʻoku ʻomai ʻoku hangē ha faʻahinga moʻui malumalu. ʻOku te tauʻatāina kita. Tauʻatāina ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito kita. Ka ʻoku ʻi ai hono haʻi. Ka ʻoku ʻikai ko koe pē ʻoku haʻi ki ai. ʻOku haʻi e ongo vāvolo. Ko e meʻa eni ʻoku mālie ko ē he lēsoni ko ē ʻaho ni. He ʻoku talamai, ko e fuakava ko Sīsū. Fuakava ē? Ē? Fai e fuakava maʻatautolu. Ko hotau kovinānite, ko koe ia mo au ke ta tauhi. Ke ta tauhi ko hotau fuakava. Mālie ʻaupito, ʻaupito ʻe Melino, ʻa hono tākiekina kitautolu he fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ko ia. Haʻa Pulelulu ne talamai, ko e fuakava ʻoku lelei ange, a better covenant. Fīnau, fakamatala mai ange ki he ʻuhinga ʻoku lelei ange ai ʻa e kovinānite foʻou ʻi he kovinānite motuʻa. Sai, mālō Faifekau. ʻI he kamataʻanga ʻo e lēsoni ne tau lave ai ʻo fekauʻaki pea mo e ongo fuakava, ʻoku na tatau pē kinaua ia. Ka ko e tapu taha ki lalo ko hotau ʻOtua Fakamoʻui ʻi he tui, ʻi ha ʻOtua ʻoku tau ʻiloʻi te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, ʻo ʻikai koeʻuhi ko ha faʻahinga taau ʻiate kitautolu. Ka koeʻuhi pē ko ʻene kelesi, pea ko e ola leva ʻo e fakamolemole ko eni, ʻoku tau hū ai, pea mo fetuʻutaki pea mo ia, ʻo tukulolo ai kiate ia ʻi he tui, pea mo e talangofua. Ka neongo ia ʻoku ui ʻe he tohi Hepelū ʻa e fuakava foʻou ko ha fuakava ʻoku toe lelei ange. Kae mahino fēfē nai kiate kinautolu ʻa hono ʻuhinga? ʻOku fēfē ha lelei ha fuakava ʻe taha ʻi he fuakava ʻe taha? Tuku mai ke tau hanga ʻo fehuʻi pe naʻe ʻi fē ʻa e maumau, naʻe ʻi fē ʻa e taʻemalava ʻo e fuakava motuʻa. Ngalingali ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku kovi, pea malava ke tala ai ʻoku ʻi ai ʻa e fuakava ʻoku lelei. Tuku mai ke tau lau muʻa e tohi Hepelū vahe 8. Tohi ko Hepelū vahe 8, veesi 7 pea mo e 8. Hepelū vahe 8, veesi 7 pea mo e 8, ʻoku pehē hono fakalea: He ka ne haohaoa ʻa e ʻuluaki fuakava ko ia, pehē ne ʻikai kumi ha potu mo hono ua. Foʻi veesi ʻataʻatā pē ko eni, ʻosi hanga ia ʻo taliʻi mai ʻa e foʻi fehuʻi. He ka ne haohaoa ʻa e ʻuluaki ko ia, pehē ne ʻikai kumi ha potu mo hono ua. Kapau naʻe haohaoa pē ʻa e fuakava ʻuluaki ia, ʻikai ke toe ha fuakava ia ʻe toe lelei ange. Haʻu pea mau ki he tohi ko Hepelū vahe 4 veesi 2. Hepelū vahe 4 veesi 2, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: He kuo fakahā ʻa e ongoongolelei kiate kitautolu ʻo hangē ko kinautolu. Ka ko e fanongo ki he folofola, naʻe ʻikai ʻaonga kiate kinautolu, ko e ʻikai ke felingiʻaki ia ʻa e tui ʻe kinautolu naʻe fanongo. Fanongo, ko e ʻikai ke felingiʻaki ia ʻa e tui ʻa kinautolu naʻe fanongo. Ko e māʻolunga ʻo e fuakava foʻou pea mo e fuakava motuʻa, ʻoku tokoto mālie ia ʻi he moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Lōua ongo foʻi fuakava, ʻoku na tokoto kinaua ia ʻi he moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻe ʻikai ngata pē ʻi heʻene fakahā ʻi he feilaulau ʻo e fanga monumanu, ʻo hangē ko e fuakava motuʻa, ka ʻoku toe hā ia he taimi ni ʻi he moʻoni ʻo ʻene pekia, pea ʻoku ngāue fakataulaʻeiki lahi ia. Ko hono toe fakalea ke toe mahino ange kiate kitautolu, ko e fakamoʻui ʻoku ʻomi ʻi he fuakava motuʻa, ʻoku tatau pē ia mo e fuakava foʻou. Ka ʻi he fuakava foʻou, kuo fakahā mai ai ha fakahā kakato, mo e kakato ange ʻo e ʻOtua ʻo e fuakava, pea mo e ʻofa ʻoku ne hanga ʻo foaki ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko ia ai, ʻoku lelei ange he ko e meʻa kotoa pē naʻe akoʻi ʻo fakafou ʻi he ngaahi fakaʻilonga ni, ʻi he ngaahi fakataipe ʻo e fuakava, ne ʻilo ʻa hono fakakakato, ne ʻilo ia ʻia Sīsū, ʻa ʻene moʻui taʻe ʻi ai haʻane angahala, ʻene pekia, mo ʻene ngāue fakataulaʻeiki lahi. Ko ʻene fakataipe ia ʻi he fale fehikitaki ʻi māmani. ʻA tuku mai ʻetau sio ki he tohi ko Hepelū, ʻoku ne fakahā mai ai ʻoku lelei ange ʻa e fuakava foʻou. Hepelū vahe 9 veesi 12. Hepelū vahe 9 veesi 12, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe ʻikai ʻi he toto ʻo e fanga kosi mo e ʻuhi kiʻi pulu ʻa ʻene hū ʻo liunga taha pē ki he potu tapu, ka ʻi hono taʻataʻa ʻoʻona. Te u toe fakaongo atu. Ka ʻi hono taʻataʻa ʻoʻona, kuo ne lavaʻi ai ʻa e huhuʻi taʻengata. Ko eni ʻoku ʻikai ngata ʻi he ngaahi fakaʻilonga, ʻikai ngata ʻi he ngaahi fakataipe, pea mo e ngaahi sīpinga. Taimi ni ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū, ʻo ʻikai ngata ko e Lami, pea naʻe lilingi hono taʻataʻa, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Ko e tuʻunga naʻe ʻi ai e fuakava motuʻa. Hanga e fuakava motuʻa fakataipe mai ʻa Sīsū. Ka ko e natula ʻo e fuakava foʻou, hāsino mai ʻa Sīsū. ʻO ne pekia ʻi he kolosi, ke fakamolemoleʻi koe, pea mo au, ʻi he angahala ʻoku tau moʻua ai. Mālō. Mālie lahi ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻe Fīnau, ki hono fakahoʻata mai. Meimei ke u nofo ʻo fakakaukau he fokotuʻu ko ē ʻo e fehuʻi, ʻoku sai ange fuakava foʻou he fuakava motuʻa, kovinānite foʻou ko e kovinānite motuʻa, ē? Ka ʻoku ke hanga fakamatalaʻi mai mei he lēsoni ko ē ʻo e uike ni, tā ko e kovinānite foʻou, ko hono fakamoʻoniʻi ʻo e ngaahi fakataipe ʻo e kovinānite motuʻa. Meʻa kotoa pē naʻe fai he kovinānite motuʻa, kuo hoko ia moʻoni he kovinānite. Naʻe ʻi ai e monumanu. ʻIkai ke toe monumanu he kovinānite foʻou ia. ʻOsi ʻi ai e tokotaha, totonu eni naʻe fakataipe ki ai e monumanu. Naʻe ʻi ai hono toto, naʻe ʻosi ʻi ai hono taʻataʻa ʻoʻona. Naʻe ʻi ai e feilaulau, ʻoku ʻi ai e kolosi ia. Ko e meʻa, naʻe ʻi ai e taulaʻeiki, kuo taulaʻeiki ia he kovinānite. So ko e mālie ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē he kovinānite foʻou he taimi ni. He toki monūʻia ai ka ko kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. He hū ko ē ʻa e kovinānite foʻou. Faingofua, ē? Tau pehē ka mana tau kei nofo eni Lino he kovinānite motuʻa. Ke pehē ko e pulu ʻe fiha kuo ke ʻosi haʻu mo ia ka au ke fai ʻaki ha kiʻi feilaulau mai. ʻIkai ke kei pulu ʻa, ē? He ko e, naʻe mātuʻaki fai e feilaulau he taimi ko ia, naʻe fai e feilaulau ʻo angahala, fakatatau e monumanu te ke haʻu ke fai angahala. ʻA ia ko e tuʻu ko ē taimi ni ko e pulu ʻataʻatā pē, haʻu mo e toko ua ko eni, ē? Ko e mālie ko ē, ko e lēsoni ko eni ʻomai. ʻE Melino, ʻi he fakakaukau ko ē ʻo e hoko atu ʻetau lēsoni, ko e hā nai e ngaahi meʻa ʻoku tatau ai e fuakava motuʻa mo e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e fuakava foʻou, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku na kehekehe ai. ʻI lave atu pē ki ai, kapau ʻe ʻi ai ha toki faingamālie, pea ke toki sio hifo he tohi ko ia ʻEkisoto 34 pea mo e veesi 6, tohi ʻa Loma vahe 3 pea mo e veesi 24, Selemaia 31 pea mo e veesi 34, Hepelū vahe 8 pea mo e veesi 12, Selemaia 31 pea mo hono veesi 33, pea mo Hepelū vahe 8 pea mo e veesi 10. Toki sio hifo heni ka u kiʻi lave nounou atu pē ki heni. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku faitatau ai ʻa e fuakava motuʻa pea mo e fuakava foʻou. ʻUluaki, ʻoku tala mai kia kitautolu, ʻoku tau hao. Ka ko ʻetau hao ko ia ʻikai haʻatau ngāue, ʻikai haʻatau lelei naʻe fai. Ko ʻetau hao he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālie, mālie. ʻOfa maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ʻi heʻetau hao he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tala mai te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ke ngata heʻene hanga fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, te ne hanga ʻo fakangaloki ʻetau ngaahi fai angahala. Pea ʻikai ke ngata heʻene fakangaloki ko ia, heʻikai ʻaupito, ʻaupito te ne toe manatuʻi ʻetau fai angahala. Ko hono tolu ki ai, ʻi heʻetau hao, ʻi heʻene ʻofa maʻataʻatā pē, pea fakamolemoleʻi ʻetau angahala, ʻo ʻikai ke ne toe manatuʻi, pea ne hoko leva ʻa kitautolu ko ʻene kakai fili ʻa kitautolu ʻi he kuonga ko eni. Meʻa ko ē ʻoku na kehekehe ai, ko e meʻa naʻe laveʻi mei he ongo tangata ko eni kimuʻa he konga lēsoni. Ko e taimi ko ē naʻe ngāueʻaki ai e monumanu, hangē ko e pulu, ko e kosi, ki hono fai ʻo e feilaulau, pea mo e taulaʻeiki. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, te u kiʻi lave nounou pē ki he meʻa, ki hono lelei ko ē e fuakava foʻou. He kapau naʻe tuku ke fai ʻetau vete, ke fai ki he faifekau, ʻe mafasia e faifekau. Hono fakakaukauʻi ʻetau ngaahi angahala mo ʻetau ngaahi ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻe iku ki ai, ʻikai ke ne toe hanga ʻo meʻa, ka te ne malanga mai ʻaki, ʻo ʻilo he kakai, pea ko e meʻa pē ʻe iku ki ai, te tau ngali vale. Ko hono lelei ia ʻe taha, hono liliu ko ia e fuakava, ko e foʻi liliu ko ē ki he fuakava foʻou. Mahalo ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻe Melino. Ko e moʻoni lahi, ē? Taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko pea tau fakakaukau. Ko e tau, hangē ʻoku tau ʻafungi pē tautolu, hangē ʻoku tau, ʻikai ke tau fie ʻalu tautolu ia ʻo vete ʻetau ngaahi kovi ko ia. He ʻoku haʻihaʻi tautolu hotau tuʻunga fakatonga, ʻi he anga ʻetau nofo mo ʻetau tauhi vā. Ka ko eni kuo ʻosi ʻai mai he ʻOtua ke faingofua. Ē? Ko hono faingofua. Lōua pē fuakava, fuakava motuʻa, fuakava foʻou pe ko e kovinānite motuʻa mo e kovinānite foʻou. Naʻe hao pē tokotaha fai angahala. Ē? Ko hono meʻa, naʻe fakamolemoleʻi pē tokotaha fai angahala. ʻIkai ke toe manatuʻi. Ka ko ʻene aʻu ko ē ki he kovinānite foʻou, faingofua. ʻĒmeni lahi e fakakaukau ē. Faingofua. Faingofua he ko e meʻa pehē kapau naʻa mou kei haʻu ka au ʻo vete mai hoʻomou angahala kiate au. Mani ia ē. Fakamālō. Mālō, ke fakamālō, te u talatalanoa pē ia mo moutolu. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻoku ʻomai he ʻEiki ē. Ka ko e meʻa ʻoku toe sai taha ʻoku tala mai e fakakaukau. ʻOku moʻoni mo angatonu ia ke ne fakamolemoleʻi kitautolu ʻetau fai angahala. Tau ō mai ʻo fakaʻosi. Taulaʻeiki mo e fuakava foʻou. Fīnau. Fakatalanoa mai ange ki he talanoa ʻa e ʻaposetolo ki he taulaʻeiki ʻoku ʻi he langi, he tohi ʻa Hepelū, pea mo ʻene ngāue ʻoku fai. Sai, mālō ʻaupito. ʻI heʻetau lau ko eni ko e tohi ʻa Hepelū, ʻoku fakamamafa ʻaupito ia ʻia Sīsū ko e taulaʻeiki lahi ʻi he fale fehikitaki fakahēvani. Pea fakamamafa ʻia Kalaisi ʻi heʻene hoko ko e taulaʻeiki lahi. Ka tuku muʻa ke tau sio ki he tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 10, pea mo hono veesi 4. He ʻoku ʻikai ʻaupito mafai ke ʻave ʻa e angahala ʻe he toto ʻo e fanga pulu, pea mo e fanga kosi. Ko e hā ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai ʻa e fakamoʻui ʻi he mate ʻa e fanga monumanu ko eni? Ko e hā ʻoku ʻikai feʻunga ai e mate ʻa ha monumanu ke ne ʻomi ʻa e fakamoʻui? Toe lave pē ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 9. Kātaki kae huki hake ho Tohi Tapu ki he tohi ʻa Hepelū vahe 9 veesi 26. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ka ne pehē, tā ʻe liunga lahi ʻene mamahi talu hono fakatupu ʻo māmani. Ka ko eni, kuo ne fakahā ia ʻo tuʻo taha ʻi he ngataʻanga ʻo māmani, ke ne ʻave ʻi he feilaulau ʻaki ʻe ia. Tau sio ki he pekia ʻa Kalaisi, naʻe ʻikai ke toe fiemaʻu ke tāmateʻi ha monumanu ia. He ko e ngaahi ngāue fakafale fehikitaki fakamāmani kuo fakakakato ia ʻe Sihova. Tuku muʻa ke tau sio ki he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 27. Tohi ko Mātiu vahe 27 veesi 51, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Mātiu vahe 27 mo e veesi ʻe 51. Pea vakai kuo mavaeua leva ʻa e puipui ʻo e fale lotu lahi, mei he potu ʻi ʻolunga ʻo aʻu ki lalo, pea ngalulu ʻa e fonua, pea mafahifahi ʻa e ngaahi maka. ʻE kau ako lēsoni ʻi he houa ni. Ko e moʻoni naʻe haʻi ki he ngaahi feilaulau ko eni ʻo e monumanu ʻa e ngāue fakataulaʻeiki. Pea ko e kau Līvai naʻa nau fakahoko ʻa e fatongia ko eni ki he kakai. Ka ʻi he ʻosi pē ʻa e ngaahi feilaulau, naʻe fiemaʻu ke ngata. Naʻe ngata ai pē foki pea mo e fiemaʻu ke nau ngāue fakataulaʻeiki. He naʻe ʻosi fakakakato kotoa ʻa e meʻa kotoa pē ia ko eni ʻia Sīsū. He naʻa ne fakaʻaongaʻi hono taʻataʻa he taimi, he fale fehikitaki toputapu ʻi langi. Vakai ki he tohi ko Hepelū vahe 8 veesi 1 ki he 5. ʻOku lave pē ko e veesi ko eni ʻoku fuʻu lōloa. Ka ʻi ai ha faingamālie pea ke toki hanga ʻo lau e veesi ko eni ʻi ʻapi. Ka ʻoku fakamamafaʻi mai ʻe Hepelū ia ʻa Kalaisi ʻene hoko ko e taulaʻeiki lahi ʻi langi. Kuo ne hū atu ʻi he lilingi hono taʻataʻa ʻoʻona, ʻa ia ʻoku lave ki ai ʻa Hepelū vahe 9 veesi 12 ʻoku nau lave ʻi muʻa. ʻO fai e fakalelei maʻa kitautolu. Pea ko e fakavaʻe eni ʻo e ʻamanaki lelei mo e talaʻofa ʻoku tau maʻu ʻi he fuakava foʻou. Tohi ko Hepelū vahe 2 veesi 17, ʻoku ou loto ke u fakaʻosi ʻaki. Ko e fatongia eni ʻa e ʻEiki. Ko ia naʻe taau ai mo ia ke hoko ʻo tatau mo hono kāinga ʻi he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke ne hoko ko e fungani taulaʻeiki, taulaʻeiki ʻaloʻofa, taulaʻeiki angatonu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e angahala ʻa e kakai. Mālō. Mālō ʻaupito Fīnau. Te u toki fakakakato atu e fakamāpopo ʻetau lēsoni ka ke fai ange haʻo kiʻi talanoa melino he taimi ni ʻo felāveʻi mo hoʻo ongoʻi he taimi ni ʻoku fai ʻe he ʻEiki ho fakalaloa. Tohi ko Hepelū vahe 4 pea mo e veesi 14 ki he 16 ʻoku pehē: Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi, ʻa ia kuo hū atu ʻi he langi, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai. Ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau haʻu mālohi ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa, ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga. Naʻe ʻi ai ha tangata punake naʻa ne hanga faʻu e hiva. Pea naʻa ne faʻu e hiva ko eni ko ha tangata naʻe ʻi he fale hopo. Pehē e fakamatala ko e tuʻu ʻa e tangata ʻi he fale hopo. Pea ne sio atu ki he ʻeiki fakamaau. Sio mai ʻa e ʻeiki fakamaau kiate ia, pea tō mai ʻa e lea ko eni mei he ʻeiki fakamaau ki he talavou ko eni: ʻOku ke mataʻi halaia, ka ko e hā haʻo fakamatala? Ne tuʻu ʻa e talavou ko eni pea puputuʻu ʻa ʻene fakakaukau. Lolotonga ʻene puputuʻu kuo ne fakalea atu ki he fakamaau: Fakamaau, moʻoni ʻoku ou halaia, ka ʻoku ʻikai ha fakalaloa ia, pe ko ha taukapo ke ne hanga taukapoʻi au, pea mo e hia ʻoku ou fakahoko. Pea tuʻu ko eni kuo ʻosi fakapapauʻi he tamaioʻeiki ia ko eni ʻe hilifaki hono tautea. Kae lolotonga ʻene tuʻu ko eni, naʻe hū mai ʻa meesi. Naʻe hū mai ʻa Kalaisi ke hoko ia ko e taukapo, ke hoko ia ko e fakalaloa. Houngaʻia moʻoni ʻa e moʻui, tangataʻeiki faifekau, ke te ʻi ha tuʻunga peheni, pea teuteu ke hilifaki hato tautea. Pea ko e tokotaha eni te ne fakalaloa kia kita. Ko e tokotaha eni te ne taukapoʻi kita. Houngaʻia moʻoni ʻa e moʻui. Pea kuo ne ʻomi e fakakaukau ko eni kiate au. Ko ʻitāniti kuo pau. Pea kapau he ʻikai te u aʻu ki ai, foʻui pē ia ʻoʻoku. ʻĒmeni. Foʻui pē ia ʻoʻoku. He ko e ʻEkisotosi eni. Ko au eni, ko e ko au. He kovinānite ko eni ʻoku tau haʻu pē mei ai. Ko e fuakava foʻou eni. ʻOku ne toe hoko mai, ko e fakalaloa ke ne fakalaloa kiate koe pea mo au. Ko e hā e meʻa te ta toe veiveiua ai, te ta taʻehao heʻene fakalaloa. Pea kapau te ta miss out, pe te ta tō mei he puleʻanga ʻo hēvani, foʻui pē ia ʻo koe, foʻui pē ia ʻo au. Mālō ʻaupito, ʻaupito e Fīnau, kae ʻumaʻā Melino. ʻa e tākiekina ʻetau lēsoni. Melino, ʻoku ou mei loto ke ʻosi pē ʻetau lēsoni ʻa e lea fakakaukau ko ē. Ka ʻoku ou tui pē ʻe fenāpasi pē pea mo e veesi ko eni ʻa Hepelū vahe 8 veesi 12. Ke u hoko atu mei he meʻa naʻa ke ngata ai ke fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni. Ē? Pehē ni hono lau. Te u manavaʻofa ki heʻenau taʻemāʻoniʻoni. Pea ʻe fakahā ʻe he ʻEikī ʻa kinautolu ʻoku fakatomala. Pea ko ʻenau angahala, ngaahi angahala, mo ʻenau fai angahala, he ʻikai te u toe manatu. Haleluia. ʻĒmeni. Haleluia. Ko e faingamālieʻanga ia ʻo ʻetau kau ko ē ki hono tali ʻo e Fuakava Foʻou. Fuakava Foʻou. ʻOku fakamāʻopoʻopo he lēsoni ʻo e ʻaho ni fakakaukau ʻo pehē. Ko e Fuakava Foʻou ko ha fakahā maʻongoʻonga, kakato mo lelei ange ia ʻo e palani ʻo e huhuʻi. ʻA kitautolu ʻoku maʻu ia, ʻoku maʻu ia, I like it, ʻi he tui. ʻĒmeni. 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 ʻOku tau maʻu e Fuakava Foʻou ʻi he tui. ʻIkai te maʻu ʻaki e ngāue. ʻIkai ke maʻu ʻaki e maʻu lotu. ʻIkai ke maʻu ʻaki e fai totonu. ʻOku maʻu ia ʻi he tui. Pea ko e toenga ko ē ʻo e hoko atu mei heʻete tui, ko e moʻui ia ʻo e Fuakava. Ko e Fuakava Foʻou. Ko ha tui te ne fakahaaʻi ia, I like this, ʻi he talangofua kakato ki he fono kuo hiki ʻi hotau loto. He te u ʻai ki honau loto ʻa e fono. Pea te u tohi ʻi honau laumālie ʻa ʻeku ngaahi fekau. ʻĒmeni. Pea te nau hoko ko hoku kakai. Pea te u hoko ko honau ʻOtua. Tāpuekina ʻe Sihova ʻa e lēsoni kuo fai hono tākiekina ʻi he uike ni. Melino, fakaʻosi kitautolu kae tau. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoku ongoʻi ʻe heʻemau moʻui ʻa e lave māfana mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki heʻemau moʻui. ʻIo. Fakafounga mai ia ʻi hoʻo folofola. Moʻoni. ʻI hoʻo kovinānite kuo ke hanga ʻo toe luelue mai he faingataʻa. Koeʻuhi pē ko hoʻo fekumi mai ki he angahala ko kimautolu, ʻEiki. ʻIo. ʻIo, ko e misiona ngāue ʻa e ʻAfiona ke kumi pea mo fakamoʻui ʻa e angahala. Pea ʻoku mau lave monū ai he tāpuaki ko ia, ʻEiki. Moʻoni. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ko e lēsoni kuo fai hono akoʻi. ʻEiki, hanga tokonia kimautolu. Fai tāpuekina kimautolu, kae pehē ki kinautolu ʻoku fanongo mai. ʻIo. Ke ʻoua pē muʻa naʻa ngata pē heʻemau fanongo, ʻoua naʻa ngata pē heʻemau talanoa, ka tuku ke mau moʻui ʻaki ia. Pea ʻamanaki atu ki he ʻitāniti kuo ke hanga ʻo teuʻi, teuke ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono fakalāngilangiʻi pea mo hono fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi kovinānite kuo ke hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu, ʻEiki. Tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻo lotu ia pea mo e hū ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ʻoku pē faingamālie ke u toe fakaʻau atu ʻa e fakamālō loto hounga moʻoni ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama ako lēsoni. Toe ʻoatu e fakaafe mavahe, muimui mai pē muʻa ʻi he ope he uike kahaʻu ki he lēsoni 11, hono tākiekina ʻe ʻoatu pē mei he kau tangata, fefine ʻo e uike kahaʻu. Hono fakakātoa, fakamālō lahi kia Melino Tonga, kau Māfina Ulokotui, he kau mai ke tau kaungā tataki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Talamonū atu, ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku hanganaki mai pē mei muʻa na, mou meʻa ā, mālō ʻaupito. ʻOka lahi. Mālō.